Dwi'n dod o Langefni yn Ynys Môn. Dwi'n dod o Rydaman yn wreiddiol, ond bellach yn byw ger Bethesda. Huw Roberts. Stephen Rees. Dwi a Huw yn nabod yn gilydd ers dros 30 o flynyddoedd, dwi'n credu, ond tua 96-97 daethon ni ynghyd i recordio deuawd ar gyfer CD Ffidil, all allan yn 1997. Ac ers hynny, dyn ni wedi bod yn cyd chwarae a ffindio bod ni'n gweddu i'n gilydd rywsut. Yr alaw gyntaf nathon ni chwarae oedd alaw o'r enw O Langefni, sydd yn addas iawn. Ac wedyn yr ail un oedd alaw a sgwennwyd gan John Parry Barddalaw yn 1803 o'r enw Merched Môn. Y ddwy alaw ola wedyn ni ydy dwy jig maen nhw'n dod o gasgliad Nicholas Bennett, alawon fy ngwlad, ac enwau'r alawon ydy Ddoi a Heddiw, Ei Dans a Y Llwyn Bedw. Dwi'n hoff iawn o alawon sydd yn rhaid syml ac gyda chwmpawd eitha cyfyng weithiau. Mae'n rhoi mwy o gyfle i ddatblygu pethau fel harmonia, a dwi wrth y modd fel arfer yn chwarae o dan Huw yn creu'r harmonia, tra i fod yn cymryd yr alaw.